Mba'éicha joaitépa hína py'arory ñañeime oñondivekuéra ko ára. Amog̃uahẽse peẽme che añuã, che pojopy ha aipota Ñandejára nderovasa tuichakue jave avei. Kóa ko material japrepara ñande hína YouTube g̃uarãicha ikatu hag̃uáicha ñañomoirũmi de vez en cuando por lo menos. Ha ko árape ningo ajapose penendie ko ñande ñeñe'ẽ rupive algunas comparaciones la Jesús voi ojapo va'ekue. Ha'éko oñe'ẽ va'ekue ñandéve yma la tape po'i ha la tape ipéva. A veces oñe'ẽ ñandéve la ñuatĩ ha la semilla, la ñana onaséva la kogaty porãme, trigo y cizaña. Ha a veces okompara la ovecha kavaráe. Ha ko árape ajapose penendie pe ñe'ẽ mbojoja oñe'ẽ va'ekue la Jesús la ou jeýrõ g̃uarã por segunda vez ko yvy ape ári. Ko San Mateo 25, versículo 31 hasta el 46 pe oĩ la historia de la comparación ha'e ojapo va'ekue. Ha ha'e omombe'u ñande péicha peteĩ primera parte jajapóta ñanendie ko ára. Che yvyporaháicha aju va'ekue, aju ha'árape mburuvicha guasúicha umi Tupã remimboukuéra ndive, umi ángeleskuéra. Ajúta aguapy che guapyha jeguápe, ha opa tetãguakuéra oñembyatýta che renondépe, ha che oipe'áta ojuehegui ku ovecha rerekua oipe'aháicha ovecha ha kavarakuéra ojuehegui. Amoĩta umi ovecha che akatúa gotyo ha umi kavara katu che asu gotyo. Mba'e ko'ápe Jesús la ojapóta hína? Ha'e la ou ha'óra por segunda vez como Rey de reyes y Señor de señores. Ha'e he'i, Che aju jeýta ha aguapýta la che trónopema, he'i. Ha upépe che ajapóta la huísio, upépe aseparáta. A la derécha amoĩta che akatúa gotyo amoĩta la ovechakuéra, ha che asu gotyo amoĩta la kavarakuéra. Ha mba'e he'íta ha'e hína la ovechakuérape? Peñatendemína mba'épa he'íta chupekuéra. Upépe che ha'éta umi che akatúa gotyoguápe, Peju peẽ, Túva pende rovasa va'ekue. Peju ha peñemomba'e Tupã sãmbyhy rehe, ha'e voi ojapo va'ekue ñepyrũmbýpe peẽme g̃uarã. Che ñembyahýi ramo guare peẽ che mongaru va'ekue, che y'uhéi ramo guare peẽ che mboy'u va'ekue, ha aiko ramo guare mombyrygua ramo peẽ che mog̃uahẽ va'ekue pende rógape. Che opívo ramo peẽ che monde va'ekue, che rasy ramo peẽ che andu va'ekue. Che añemyakãsã ramo ahórõ guare préso, peẽ peju va'ekue che rendápe. Upépe umi heko potĩva he'íne, ko'ã ovecha hína la heko potĩva, ha he'íne, Ore Jára, araka'e piko ndéve rohecha ne ñembyahýi ramo ha romongaru? Araka'e piko rohecha ndéve nde y'uhéi ramo ha romboy'u? Araka'e piko ndéve rohecha mombyrygua ramo ha romog̃uahẽ ndéve ore rógape? Araka'e piko nde opívo ha romonde? Araka'e piko nde rohecha nde rasýramo térã reñemyakãsãramo ha roho ne andúvo? Ha che ha'éta chupekuéra, Añetetehápe ha'e peẽme, pejapóva peteĩva ko'ã che ryvykuéra michĩvéva rehe, che rehe pejapóramo guáicha. Ajépango ko'ápe oĩ alguna lección iñimportante ñantende. Ñande ha chéngo ndaha'éi la ovecha, ndaha'éi ni la kavara, péro Jesús ñanekompara la ovecháre. Ha la ovechango la animál iñinosentevéa. Ha la kavara jaikuaa mba'éichapa voi ha'e ohecha kyse ha ñasẽma hína lo mitã. Ha la kavara chéko la peteĩ che santo ápe la che túa okonsegi la ovecha ha ou peteĩ che tio ofaena. Ha ahecha la ovecha ojejukárõ. Ha la ojejajurakytĩ jave ha'e ni nahasẽi ha'e hesay. Ha ambyasyeterei che ha prácticamente casi nda'uséi porque ahecha mba'éichapa pe animal inocente ojejuka. Ha upéicha he'i Jesús, ko'ã ovechango animal inocente. Ha umi che ra'ykuéra che chasyta va'ekue ojogua pe ovechápe. Ha'ekuéra noñeme'ẽi de cuenta prácticamente mba'e porã ojapóva. He'i Jesús, Chéngo yma che chemyakãsã hikuái chemondo cárcelpe ha peẽ peho va'ekue che rendápe. Che ñembyahýi ha peẽ chemongaru va'ekue. Ha che y'uhéi ambo'e peẽ chemboy'u va'ekue, che nda che opívo ha peẽ chemonde va'ekue. Ha upéi ou ko'ã ovechakuéra ko'ã yvypóra ohupytýta hína la salvación. Mba'e he'i Jesúspe? Araka'e piko nde ojehu kóa péa pe amóa ha Jesús he'i, no, peẽngo la pejapo va'ekue umi pende rapicha michĩvéva pendehegui rehe, upéva cherehe pejapórõ guaréicha. Ajépango iñimportánte kóa ñande ñantende. Ñandéngo ndajahupytymo'ãi la salvación por las obras. Ko'ã ovecha ni noñeme'ẽi de cuenta la hembiapóre, ha'ekuéra ojapónte ko mba'e porã. Ha nde ha che jahupytýramo la Ñandejára jehovasa jahupyty la salvación, upéicharamongo ñande ã mba'e jajapo ñandejehegui prácticamente de manera automática. Jaha javisita la ñande rapicha hasývape, ñambohasa pe gente oikotevẽvape la ñande po, ñaipytyvõ umi ñande rapicha oikotevẽvévape ñambojere, ñamboy'u, ñamongaru. Ajépango iporãite opaite mba'e ñande jajapo ko yvy ape ári, para el bien de los demás, Jesús he'i, che rehe pejapo ramonguáichango péva he'i. Así que che pehẽngue, ko árape ahejase nendive peteĩ desafío. Nde ha che jajapo peteĩ favor ñane prójimo-pe. Nemandu'ákena la recompensa jarrecibitaha en el final ae. Pe Ñandejára ñanerenói vove, ha'e'íta ndéko ejapopaite va'ekue la che rembipotápe, che aha va'ekue ajapo nde ejapo va'ekue avei. Ha upéicha rupi ko'ág̃a eikéntema nde ko'ápe eikove hag̃ua la eternamente, rehupyty la tekove ijapyra'ỹva. Aipota Ñandejára nderovasa ha'éta ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñande jaguata ko ovechakuéra oguataháicha. Ha'e la ñande pastor ha ñande la ijovecha. Ha como tal ñañekondusíramo ko yvy ape ári, ñamohu'ã porãitereíta la ñande karréra. Ñandejára tanderovasa ha terehasa porãite.